Bɔku tin de we wi dɔn le na tebul. Yusɛf sɛf, sɔntɛm sɔntin pas na yu radar. Bɔt a jɔs want fɔ remind wi se, yu mɛmba se las wik wi bin de ya, wi tɔk bɔt sɔm difrɛn charity wok dɛn we wi de du. If yu want fɔ bi a pat, kɔntakt wi. Wi gɛt tin dɛn fɔ sɛl. Mek shɔ se yu bay sɔntin. Krismas de kam. If yu want gi sɛf as gift, eh? If yu want yuz am sɛf fɔ stuff under the tree and all those things, wisɛf gɛt. Yeah? Yɛs, kɔla, yu de live on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, man, Patrick. Yɛs, Patrick, yu gɛt 7 minit, sa. Wetin na yu kɔntribyushɔn? Well, my contribution to this Saturday na tɛl Gɔd tɛnki fɔ layf, tɛl Gɔd tɛnki fɔ prayer network, yu no. A tɛl Gɔd tɛnki, vɔys dɔn kam bak to di sɛkul layf, vɔys we lɛf fɔ yɛri, yu no. So, I mean, mi na advays na a nid frɔm di famili. Nɔmba wan, na a stat ɔn dat. A de wok wit sɔmbɔdi we na African, ɛn a nɔ wan mɛnshɔn di kɔntri we i kɔmɔt. Bɔt dis pɔsin, i gɛt hygiene prɔblɛm. We a min hygiene, in ampit de smɛl bad, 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 bad wan. Di tin na tin we de mɔna mi so bad dat na tin we a nɔ ebul stand. A dɔn mit di ɛd ɔf di supavaysɔ, a dɔn, yu no, mek a kɔmɛnt to am. Difrɛn we tɛl di pɔsin. I mean, lɛ i go de yuz sɔm deodorant. A nɔ se i de tek shawa, definitely. Bɔt yu no, sɔm mɔtalman, di we i bigin swɛt jisnɔ naw, da odour de de kɔmɔt so bad bikɔs misɛf na so a wan bin yɔŋ, na so a no mi ampit bin de smɛl. Bɔt we dɛn bigin de rebuke mi openly, frɔm da tɛm de we a bigin de yuz Gillette. I don't know, most pipul no Gillette. Di likwid, di jɛl, dɛn mi de yuz, which is very good for 24 hours. So a dɔn de yuz am ɔp to naw. So dis pɔsin naw, a dɔn tɛl di supavaysɔ, bɔt i nɔ gri fɔ, a nɔ no if i na fred, i de fred di pɔsin, ɔ i nɔ wan tɛl am fɔ embaras am. I mean naw, ɛn na di tru tɛl dis, a dɔn stil tɛl di supa, a dɔn ivin go to di manejmɛnt, bɔt a nɔ no wetin de go. Ɛn na tin we de mɔna mi. So wetin mi de advays am is, na kɔnfrɔnt am ɔ fɛn we tɔk to am fɔ tɛl am. So a nid da advays de frɔm pipul bikɔs yu no sɔm pipul we mebi yu aproch am wit dat, i go wan tek am difrɛn we. Dɛn di ɔda tin we go ɔn, di minista, di ɛdyukeshɔn, as yu se, di we i de du tins, na man, a very intelligent man, very, very intelligent, yu no. Lɛ i go de andul wetin na in fil. Bɔt usay dɛn de sɛf we a nɔ biliv se dɛn ivin no abawt di skul distrikt, no abawt dɛn skul dɛn de. If dɛn nɔ ebul to go na dɛn ples dɛn de, wetin mek dɛn introdyus di dron? Di dron, na dɛn we di dron de fɔ. I mean, dɛn ebul, lɛk we yu kin du, we yu rich na satin eria, yu flay yu dron. Yu de tek ɔl ova da eria de, yu tek, ɛn di pikchɔ abɔt dis tin luk so fayn. So dɛn nɔ nid fɔ de drayv go na dɛn say de. Ɔl dɛn nid fɔ go na di tɔŋ, go na da klos tɔŋ de, flay dron arawnd. Lɛ dɛn go luk na di eria, di skul. Frɔm abɔv, dɛn go dɔn no di skul in wetin sɛf, aw di skul in kɔndishɔn de, wetin ɛn wetin fɔ du, wetin ɛn wetin dɛn nɔ fɔ du. Dɛn jɔs tɔk abawt dron nɔmɔ, wi nɔ de yɛri am egen. Dɛn nɔ tink se i bin de ɛgzist. So tin dɛn de we de go ɔn, we dɛn fɔ nid fɔ du. Oh my goodness. Ɔl am fɔ mi, plis. Yɛ, wi no se di brɔda kin de na jɔb, so yu ɔlwez gɛt a pas, yu no. Ɔrayt, yu go. Yɛ, wi dɔn klos to 9 o'clock. A lɔk di get naw. Ɛn a mek a kɔl ali, so bikɔs dɛn kin ɔlwez de distɔb mi. Wit tɛm dɛn de so, lɛ dɛn go. So, yu no, so dɛn tin dɛn de fɔ di Flay di dron, go chɛk, na mek dɛn introdyus da dron. Wetin se, a biliv se di kayn ɔf dron we dɛn de tɔk abawt, na dron we vɛri pawaful pas di wan we wi de ɛkspɛkt, yu no. Fɔ de flay dɛn dron dɛn de, si di tɔŋ dɛn, go na dɛn vilej dɛn, si aw insay skul dɛn de rɔn. Ɛn ivin nɔt abawt di skul sɛf, abawt so mɛni tin dɛn. Di vilej, di rod aksɛs, lɛ dɛn si. Na so dɛn go ebul fɔ usay dɛn fɔ divɛlɔp. Yu no, bɔt dɛn jɔs tɔk bɔt dron, dɛn nɔ de tɔk bɔt am egen. Yu no? Dɛn di ɔda tin, wetin mi wan tɔk bɔt, a no se Salon, dis wan abawt towards the good old days. A no se wi gɛt maynin na Salon. Most Salon, di maynin dɛn we wi gɛt na Salon, insay di wik, na wich plata wi de kuk mɔ bitwin di pɛtɛtɛ lif ɛn di kasava lif? A no se wi gɛt ɔda plata dɛn we wi de kuk, bɔt if na insay di wik, jɛnɛrali, aw mɛni Salon om, di famili os dɛn, aw mɛni kasava lif dɛn de kuk insay di wik? Twice a week or once a week? Truthfully, if yu gɛt ɛni aydia abawt dat. Oke, yɛ. Yɛ, bikɔs da maynin de, wi no se sɔm pipul kin ripit am insay di wik twice or three times or potentially three times. Bɔt di men tin, as a sɛd, wi wan tɔk na dis dron, lɛk we dɛn tɔk, di ɛdyukeshɔn minista nid fɔ rili, rili tray fɔ de flay dron na dɛn say dɛn, lɛ wi de si sɔm ɔf dɛn skul dɛn. Ɛn di most impɔtant tin abawt dis advays bak, aw fɔ atak dis gay ya, aw fɔ tɛl am bɔt in ampit biznɛs. Wetin mi go se yanda bifo a lɛf yu fɔ go, wetin mi go se de, wi de si if ɔda pipul dɛn go gi sɔjɛshɔn. Bɔt wetin mi bin tink, sins Krismas de kam, mebi yu bay gift fɔ am as deodorant, ɛn we yu de gi am, yu de prez am to am. Lɛk se, dis, oh, I've used this. Bɔt egen, sɔm pipul dɛn kin se, o, dɛn nɔ de put dɛn tin dɛn de, dɛn nɔ de yuz dɛn tin dɛn de bak. A no se dat de, bɔt a tink if yu kin tray am, bay am as gift fɔ am, ɛn yu prez am, se, "This is gonna help, this is good, I was using it, and this is what I'm using, and you're gonna like it. Try it and let me see. Come back to me and tell me how it feels like," ɛn stɔf dɛn lɛk dat. Eh? Oke. Yɛ, a tink so. Bɔt nɔt onli sɛf fɔ usay yu tɔk so. I don't know. Lately, we wi de go Sierra Leone, do you realize that's something that is going on in Sierra Leone that it's somehow unbearable? I don't know if we realize that lately in Sierra Leone, di man dɛn as well as di uman dɛn, it's unbearable. Thank you very much, Patrick. Yɛ. Yɛ. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛs, Triple A, dis na Adama frɔm New York. Yɛs, Adama. Yu gɛt 7 minit, ma. Wetin yu wan shɛ wit wi? Yɛ, wetin mi want fɔ bring to the table today is a question, my observation towards our country, Sierra Leone, how the people in government and the citizens of the country, aw dɛn de biev. Yu bring a very important pipul dɛn dis wik. Dɛn tɔk abawt ɛdyukeshɔn, dɛn tɔk abawt di polis, the differences between the police and the citizens of the country. And towards my own observation also, a dɔn rializ dat di pipul, of course, people in government, they really don't care much about the citizens. Ɛn a dɔn rializ fɔ se also the citizens also, they are not really care about each other, and even they don't care about the future of the children and the future generations to come. So this is very, for me, it's very, very troubling to me because so much lawlessness i de na da kɔntri de. For example, luk wetin di gad fɔ fɔrɛst gad. Luk aw dɛn biev. We di vays prɛsidɛnt tɔk to dɛn, nɔ du dis, nɔ du dat, nɔ du dat. Di fɔs tin we dɛn go du, wetin di vays prɛsidɛnt tɛl dɛn nɔt to du, na in dɛn du. I mean, for me, It's not like because you have to go education or have the highest education. A de tɛl yu fɔ se the most educated people in that country are the worst. Why I say that? Because dɛn tink fɔ se they have education. So therefore, they will take advantage of the ones who cannot get, and then they manipulate the system. Okay. So these are all the things that I'm just wondering, what is it that it takes? And so for the people, for us to just love each other and stop all this tribal thing here and tribal thing there. And mostly, from my observation, the system is so corrupt because of politics. Ɛnitin naw about that country na politics. Politics na in de ple. When we were growing up, Triple A, in the good old days, I mean, things were not like this. Okay, as for me, let me talk for myself. Okay, mi na, a kɔmɔt na po famili, na vilej, mi na vilej gyɛl. But what our parents did for us, they gave us food, they gave us shelter, they put clothes on our backs, and we are contented with that. Ivin dɛn nɔ go skul, but you know what? They have so much interest in us. Like, you know, sometimes a de riflɛkt bak we mi dadi, a kin kɔmɔt na skul, i de aks mi, "O, wetin una du na skul tide? Mi a si buk." A de laf. Wɛl, a nɔ de laf mek yu no. You know how parents are. A de jɔs de laf insay misɛf. Aw dadi nɔ ivin sabi buk? But, you know, that kind of things, they encourage you. But today, I really don't understand, Triple A. That country, somebody got to do something. Okay. So what I'm saying here, we don't have anybody in that country de we fɔ tɔn the country around. I mean, those two guys that you spoke to that other day, Triple A, I was very impressed. I mean, everything that they said is the way forward through education, okay, trying to bring jobs and everything for the youth dem and all those things. So wi nɔ gɛt da kayn pipul dɛn na Salone anymore, Triple A. So everything has to do with politics. This is very sad o. So na mi yon fɔ put na tebul tide because, you know, things are so different. When wi de gro ɔp, it was not like that. Wi lisin to awa parents dɛn. Okay? Wi de du di tin dɛn we is na di rayt tin. As a matter of fact, because they so care about us, and they also put that in us, how to care about for each other. And a no wetin mi de tɔk abawt. Na di 5% of us we de na dis ovasi, we de tek kia of awa famili. And even sometimes dɛn nɔ de ivin appreciate you, but you still continue doing it. So what is going on in that country? What is it that will take for that country to turn around? This is my own question we a dɔn put am awtsay tide, because I know there are so many people in this country we de rili gud, like those two men we you spoke to that day de, Triple A, I am telling you. I mean, I was so impressed, like, oh my God. So where are all these people? Where are all these people? Why are these people are not in Sierra Leone? Huh? So na mi yon fɔ put na tebul tide, Triple A. I mean, I just want to express myself because it's so sad when a de luk bak. Di tin dɛn we wi de du those days, it's no more. I thank you very much. All right, thank you very much, ma. Thank you, ma. Okay, bye-bye. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛs, dis na Mike. A de kɔl frɔm Philadelphia. Yɛs, Mike, yu gɛt di platfɔm. Yeah, I just want to tell Patrick, just buy the man gift, man. Gi am gift. You know, buy the thing and give as a gift. Misɛf dɔn go tru dat, man. Just buy and give as a gift. That's a better idea. But for Salone, mi, a wan tɛl di civil society dɛn, duya, mi a de beg una, duya, una nɔ se natin egen bɔt Salone, bikɔs una dɔn sɛl una prayd fɔ koko yɛbɛ. Una jɔs go kip kwayɛt ɛn sidɔm saful. Whatever mɔni Maada Bio de go gi una, una go sidɔm, una sidɔm saful, bikɔs bɔku tin dɔn apin na di kɔntri, una nɔ se natin. Absolutely nothing. Ɔl di kilin we apin, una nɔ se natin. You know what I mean? Dɛn kɔmplit, dɛn nɔ gɛt no yus egen na da kɔntri de. Lɛ dɛn jɔs sidɔm saful. Yu no? Ɛn a wan se sɔntin bɔt Ben Kaifala. Yu no, Ben Kaifala, ɛvritɛm i de tray fɔ pruv insɛf, lɛk se, yu man, lɛk we dɛn kɔl yu Ben, lɛk a de wach wan sho, dɛn kɔl yu Ben, yu no, Aliyu, dɛn gɛt wan sho na YouTube, dɛn kɔl yu Ben. Yu na man we gɛt bɛn bɛn biznɛs, yu no, natin nɔ straightforward bɔt yu. Di we dɛn put yu de, na iligal we, na bɛn bɛn we dɛn put yu insay de. So nɔ kam bigin de tɛl pipul dɛn go na Supreme Court, lɛ dɛn pruv se dɛn put yu de iligal we. Yu nɔ de fɛt kɔrɔpshɔn sɛf. Ɔl dɛn mɔni we dɛn dɔn tif tif so, yu no, frɔm dis 2019, a min, til, man, na fulish kɔrɔpshɔn dɛn de pan, man. Dɛn nɔ de fɛt kɔrɔpshɔn. Bɔku bɔku mɔni dɔn lɔs. Bɔku bɔku mɔni dɔn lɔs o. Yu no, usay Ben Kaifala de? Wetin na in jɔb egen? A de tɛl una se dɛn man ya, na di past administreshɔn, afta dat de, natin nɔ de egen fɔ lɛ dɛn fɛt. Bikɔs na dɛn ɔl de pan di kɔrɔpshɔn. Na Ben Kaifala, dɛn nid fɔ invɛstiget am, yu no. Dɛn dis man we dɛn wan go lɔk ɔp. Di Supreme Court. Yu no, di Supreme Court nɔ indipɛndɛnt in wan. Yu no, kriminal law, dɛn nɔ, i stil de ɔn. I stil de ɔn na da kɔntri de. I stil de ɔn. Bikɔs ɛni fridɔm ɔf spich nɔ de egen. Ɛnitin we yu se naw, dɛn jɔs fil se dɛn go go lɔk yu ɔp bikɔs yu nɔ gɛt fridɔm egen, yu no. A nɔ no usay di kɔntri de go. Di kɔntri de go na di rɔng dayrɛkshɔn, bɔt di pipul dɛn we fɔ tɔk, di sivil sosayti dɛn we de tɔk, we fɔ tɔk, dɛn de pe dɛn. So dɛn de go gɛt mitin wit di prɛsidɛnt. Wɛl, yu na sivil sosayti, de go gɛt mitin wit di prɛsidɛnt. Man, Salon, man. Salon, lɛ wi pre fɔ Salon, man. Lɛ wi pre fɔ Salon. Ɛn lɛ wi pre fɔ Philadelphia tu, bikɔs Philadelphia de go tru bɔku rayɔt rayt naw. Bɔt Salon, di dayrɛkshɔn we wi de go, Mista Prɛsidɛnt, nɔto da dayrɛkshɔn de wi want. Nɔto da dayrɛkshɔn de wi want. Yu no, if na rod sɛf, if na kɔntinyu di rod dɛn, ɔ if na layt sɛf yu gi wi, yu no, ivin we di meyɔ de tɔk bɔt dis kebul ka, yu nɔ go ebul rɔn kebul ka we layt nɔ de. Sɔstenebul layt nɔ de na di kɔntri. Layt sɛf, we na layt, Mista Prɛsidɛnt, gi di pipul dɛn layt. Bikɔs, yu no, Salon pipul, wi nɔ rialayz it. Yu no, di onli tin we de kɔva wi rayt naw na dis korona. Lɛ wi wet 2021. A de se dis ɔl di tɛm, 2021. Di kɔntri go ad, adship go bɔku pas wetin i de so. Yu no? Bɔt, yu no, Salon pipul, wi gɛt fɔ opin wi yay ɛn si wetin de go ɔn. Yu no, a de gladi we wi de si. Lɛ wi de si wetin de go ɔn. Di kɔrɔpshɔn we de go ɔn na dis administreshɔn insɛf sɛf, we dɛn nɔ de ebul du natin ɔp til naw. Ɔp til naw, natin. Natin. Ɛn Ben Kaifala nɔ de du in jɔb fɔ natin. I nɔ de du in jɔb. Te tide, di rɛs, usay di rɛs go? Hey man, dis kɔntri ya, man. Lɛ wi pre fɔ dis kɔntri ya, man. Bɔt di lida dɛn, di pipul we dɛn de put in chaj, dɛn nɔ de lid di kɔntri na di rayt dayrɛkshɔn atɔl, mi man. Yu no wat a min? Di past administreshɔn, dis administreshɔn, dɛn nɔ de lid di, a nɔ ɔndastand. Di kɔntri smɔl. Lid di kɔntri in di rayt we. If na smɔl tin sɛf yu du, di nɛks pɔsin kam, i muv ɔp, i du sɔntin ɛls. Bɔt dɛn fɔ du sɔm tin na di kɔntri, se dɛn nɔ de du am. Se dɛn bizi fɔ tif nɔmɔ, de tif. De tif ɔltin, yu no. Dɛn go sidɔm ɛn de ɛnjɔy am wit dɛn yon pipul dɛn. Ɛn di pipul, di po pipul dɛn de sɔfa, yu no. Man, dɛn lida dɛn, wi gɛt fɔ wayz ɔp ɛn bigin de pik pipul we go bɛtɛ da kɔntri de. Nɔto bay trayb, nɔto bay rijɔn ɔ ɛnitin. Jɔs si udat yu fil se yu si we go ebul muv dis kɔntri fɔwad. Na dat de wi gɛt fɔ luk fɔ. Yu no, na mi yon kɔntribyushɔn nɔmɔ. All right, thank you very much, Mike. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛs, pipul, aw de du? Dis na Mista Sila, a de kam frɔm Maryland. Yɛs, Alhaji, yu gɛt 7 minit, sa. First of all, a wan tɛl yu tɛnki fɔ gi mi di platfɔm, and then secondly, di brɔda dɛn ɛn sista dɛn, ɔnkul ɛn dadi dɛn, lɛ wi kɔntinyu fɔ pre fɔ Salon. Yu no, a wan lɛ una no se wi prea nɔ de fɔdɔm. Di onli tin nɔmɔ we mek wi prea de dawt, bikɔs Salon pipul dɛn, wi nɔ lɛk wisɛf. Wi rili, rili nɔ lɛk wisɛf. Reason being that, i de na di Quran, i de na di Baybul. If yu nɔ lɛk fɔ yu brɔda wetin yu lɛk fɔ yusɛf, a lɛk yu pre te, akɔdin to di Quran ɛn di Baybul, dɛn se Gɔd nɔ de aksɛpt yu prea bikɔs yu gɛt bad at fɔ yu brɔda ɔ yu sista. Ɔntil wi stɔp dɛn tin dɛn de, wi bigin lɛk ich ɔda, wi prea dɛn go ansa. Lɛk wi prea dɛn fɔ dɔn ansa. Lɛk dɛn pipul dɛn ɔlwez sidɔm we alaki wi kɔntri. We alaki wi kɔntri. Lɛk dan de dɛn rayt naw, wetin wi fɔ de yɛri bɔt dɛn, na in dɔn kam na ɔnda so. Bɔt bikɔs wi nɔ lɛk wisɛf, na in de mek wi prea dɛn, Gɔd nɔ de ansa wi prea. Lɛ wi stat fɔ embres wisɛf. Lɛ wi stat fɔ du di rayt tin. Sɛkɔndli, Yu no, wi de tɔk nɔmɔ. Ɛvri de, it's like the same thing about this corruption. Every day, it's the same thing about this corruption. Udat wi go bring kam we na independent sɔmbɔdi witawt da pɔsin de in being politically biased? For example, dɛn go bring sɔmbɔdi maybe frɔm ɔda kɔntri, se, "Du, kam du dis corruption stuff." Maybe either the present administration go se, "Luk, wan big dayamɔn we fiba lɛk mi an na ya so. A wan lɛ yu nɔ du dis ya." Bam, that's a corruption. Bɔt udat wi go trɔst naw fɔ lɛ Salon go bifo? Bikɔs i dɔn te we wi de kray. I dɔn te we wi de kray. I dɔn te. Nɔto yɛstade wi bigin kray. Frɔm we Salon wi bigin kray fɔ simpul tin dɛn we pipul dɛn fɔ ɛnjɔy dɛn layf. I mean, we talking about 21st century. Naw, luk kɔntri dɛn ɔl we bin lɛf biɛn. Yu no, yɛs, dɛn gɛt dɛn yon kuskas o, but look at the economies, look at their infrastructures, look at their roads, look at the way pipul de liv. A nɔ de se 100% bɛtɛ pas Salon o, but a much better. Pipul dɛn nɔ de stren fɔ wata, ivin dɛn kɔntri dɛn we na di dɛzat. Wi nɔ de yɛri se dɛn de kray fɔ wata. We wi de nia di Atlantic Ocean, wi gɛt ɛvritin. Yet pipul de tolay fɔ wata. Come on. What are we doing? Wetin wi de du? Wetin di pipul we wi de vot fɔ, fɔ lɛ dɛn, wetin dɛn de du fɔ di kɔntri? Pɔsin de kɔmɔt na ovasi, de kam bring ɔl dɛn las ɛn las. I de go put am pan ilɛkshɔn fɔ lɛ go na kɔrɔpt os, which is, of course, the parliament. Fɔ lɛ go de, as i ɛnta insay de, ɔl di mɔni we i dɔn lɔs, i de tawzin pas milyɔn. Big yay, gridi. Aw wi go go bifo? Wetin ɛls wi fɔ du fɔ lɛ Salon go bifo? Wetin wi fɔ du? Wetin dɛn pɔlitishan de ɛkspɛkt fɔ wi fɔ du? Yu no, dis, i nɔ go bɔn bɛtɛ pikin. Bikɔs wɛn di pipul dɛn bigin, yu no, frɔstreshɔn go insay pipul dɛn, actually, it's gonna be bad. Aw i go bad? Lɛk we di ɔda pɔlitishan de tɔk bɔt traybalizim. O, rayt naw, na Mende dɛn nɔmɔ de du dis. Na Mende dɛn nɔmɔ de du dis. Come on. Yu de fid ɔda pipul dɛn frɔm ɔda, wɛda sɔm pɔsin dɛn gɛt Mende nem. I'm not trying to be tribalistic right here. We dɛn si da pɔsin gɛt dis satin nem, dɛn se na Mende. Dɛn nɔ no di rizin way i gɛt da Mende nem, way i gɛt da nem, di wan we dɛn de kɔl as Mende. Wi dɔn si bɔku ɔda trayb dɛn we dɛn gɛt difrɛn difrɛn nem dɛn, ɛspɛshali Fulaman dɛn. Fulaman dɛn, dɛn nɔ gɛt dɛn ful nem dɛn igen. Jalloh, Balde, dɛn nɔ gɛt dɛn nem dɛn igen. Wi de si dɛn. Bɔt yet stil, wi gɛt pipul dɛn we de kray se, we da pɔsin de tɔk Fulani, dɛn se na Fulaman. We tɔk Soso nɔmɔ, dɛn se na Soso. Way dɛn de se wi ɔl na Kriol dɛn? Bikɔs ɔlmos ɛvribɔdi de tɔk Kriol na Salon. Se na Kriol dɛn na gɔvmɛnt. Way wi nɔ go tray fɔ tɔk di trut? Way wi stil de sɔpɔt dɛn pipul ya? Dɛn pɔlitishan, way wi de sɔpɔt dɛn, knowing that the country has been ruined? Way wi nɔ go tɛl dɛn pipul ya se, "Look, enough is enough. Just start working for us"? Aw lɔng wi go de pan dis? Wi nɔ kam wit di nyu dayrɛkshɔn. It's like this is not new direction. It's not new. Bikɔs wi gɛt pipul we de sabotage di gɔvmɛnt. Wi gɛt pipul we de tray fɔ put A plus A. Wi gɛt pipul we de go Z to B. Dɛn nɔ de wok fɔ di pipul dɛn. They are working for the interest of their own. Ivin lɛk wi pul dɛn na pawa, di ɔda dɛn we de kam bak, dɛn go se triple new direction. It's the same thing. We can't go forward bikɔs wi nɔ lɛk wisɛf. We dan de kɔmɔt ya nɔmɔ, i nɔ lɛ dan de go du bɛtɛ fɔ di ɔda tin dɛn. I de sabotage yu. I de sabotage yu. Aw lɔng wi go de pan dis? Aw lɔng wi as Sierra Leoneans go se, "Luk, we are Sierra Leoneans. Mi nɔto Soso, mi nɔto Fula, mi nɔto Le. I am a Sierra Leonean." When are we gonna start saying that? When? Wi gɛt pipul dɛn na ya so we rili wan go fɔ go du a business out there, go put something out there, tray fɔ impruv di ikɔnɔmi, tray fɔ impruv di kɔntri. Yet stil, dɛn de put yu dɔŋ. If dɛn nɔ go bay wich, dɛn de go fizikali, dɛn tif yu prɔpati dɛn ɔl. Aw lɔng wi go de pan dis? Yu no, mi, na dat nɔmɔ a gɛt fɔ tɔk. Thank you very much, Triple A, for giving me the platform. Thank you very much, Alhaji. You're welcome. Yeah. Ɛvribɔdi gɛt rayt to in yon opinion. as long as yu nɔ disrɛspɛkt di nɛks pɔsin. Ɛn wetin pɔsin de tɔk nɔ min se i nɛtwɔk ɛndɔs am. So mek wi ɔl gɛt da ɔndastandin de. Ɛn nɔto fɛt tu de kam fɛt ya. No stress. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, thank you very much, my brother. Mi na Omar, a nɔ de tɔk bɔku tide bikɔs i luk lɛk se Salon changes nɔ de kam de anytime soon. Bikɔs if dɛn we de de, we yu put mayk na dɛn fes, if dɛn dɔn kray, ɛnitɛm we yu put mayk na dɛn fes, di fɔs tin we dɛn de tɛl yu, "Papa gɔvmɛnt, Papa gɔvmɛnt, Papa gɔvmɛnt." Bɔt we da sem Papa gɔvmɛnt de pas, dɛn de pul dɛn yon mɔni na dɛn walɛt, dɛn go bay ashɔbi. We Ernest Bai Koroma, we dɛn dɔn tɔk bɔt ɛvritin we i tek, dɛn dɛn go tinap insay in rod, dɛn se nɔbɔdi nɔ de kam ya. We Maada Bio disrɛspɛkt dɛn, i go sidɔm usay i gɛt fɔ go sidɔm fɔ 21 days or so, we i kam, dɛn tɛl am bak se, "Pa, luk di ashɔbi, wi dɔn spɛn wi yon mɔni out of wi pɔkit." So, in terms of politics naw, mi, a dɔn lɛf, mi brɔda. Wetin mi jɔs want se, ɛnitin a want si pɔzitiv tɔk, na a de tɔk bɔt. Dɛn, da ledi we yu tɔk bɔt da cyber truth, I bin sɛn a pikchɔ to yu. Yɛs. Yɛ, na in mi want tɔk bɔt. Dis ledi, i gɛt a very good credential biɛn am. Hopefully, wetin, especially di tin we i de champion, da infant mortality tin. Di we we a rid bɔt am na da in tin na Facebook, mi nɔ bin ivin gɛt dɛn nɔmba dɛn de sɛf. Ɛvritin, Sierra Leone lead the highest. Wi lead the highest infant mortality. Wi lead the highest di mami dɛn we de day, we de go bɔn. Yɛ, yɛ, dɛn tɔk lɛk usay mi de wok, i unheard of. You know, I mean, maybe na afta ɛvri 50,000, na de dɛn de rich se code blue de pan wan. Ɛn i stil de sɔvayv. Afta 50,000 bɔn, yu de yɛri se code blue na labour and delivery. Ɛn wi gɛt wi nɔmba dɛn we ay so. Fɔ ɔl dɛn tin dɛn de, wi stil gɛt pipul dɛn we de fɛt fɔ pati. Lɛ Gɔd ɛp dɛn de. Mi jɔs de pre to Gɔd fɔ dis ledi, dis tin we dɛn, dis champion we i dɔn tek. Hopefully, bikɔs sins i bin dɔn wok fɔ Obama, i wok fɔ Mike Pence, i go ebul kɔnvins dɛn, dɛn go ebul gɛt inɔf sɔpɔt, lɛ i ɛp wi yɔŋ sista dɛn ɛn wi mami dɛn we de go fɔ go bɔn, we nɔ gɛt natin fɔ du. Bɔt lɛ a nɔ se dɛn we nɔ gɛt natin, bikɔs dɛn ɔl gɛt sɔntin fɔ du. Dɛn las wik, a tink na las wik ɔ wik afta las, a bin de lisin egen ɔn 98.1. Dɛn a nɔ no if yusɛf gɛt ɛni aydia bɔt da ledi, na polis ledi. A tink se i gɛt tu ɔ tri bɔtin we insɛf de tray fɔ bil a recreation park, sɔntin. A tink se i bin win mɔni pan sɔm tɛst dɛn ɔ sɔntin we di tɔnamɛnt we i bin patisipet ɔn. I win mɔni, se i win tu tɛm 10, 10,000 dɔla. Ɛn wan tɛm se i bin kam waka na Amɛrika, i si dɛn recreation places dɛn we wi gɛt na ya, we i go de, i si usay dɛn gɛt pul, dɛn gɛt baskɛtbɔl kɔt. Insɛf de, i de ɔn fɔ bil sɔntin lɛk dat. A tink we dɛn bin aks am, i se i dɔn gɛt di land, bɔt a nɔ no aw big da land de fɔ gɛt ɔl dɛn tin dɛn de. Na lɛk dɛn pipul dɛn de naw wi nid fɔ ɛmbres ɛn champion dɛn. Luk at dat o, na uman dɛn. Na dɛn de du dɛn tin ya. Sho mi aw mɛni man dɛn, aw mɛni man dɛn, pɔlitishan o, nɔ pɔlitishan o, we de put an pan champion tin dɛn. Sem tin lɛk da ledi bak trade we dɛn bin de kɔs, wetin na in nem sɛf, we bin de gɛda mɔni, de bay tin dɛn fɔ dɛn korona pipul dɛn. Na uman dɛn, na dɛn. Bɔt na dɛn na di wan dɛn we ɔlwez de ol the short end of the stick. Na dɛn de ol the short end of the stick. Di onli tin we de mɔna mi, way dɛn de dans fɔ dɛn pipul ya? Way yu fɔ dans fɔ sɔmbɔdi we de tɔchɔ yu dis mɔch? Bɔt na dat Salon de, wi go sidɔm na ya, wi ala ɔl kayn we. Kɔrɔpshɔn nɔ gɛt fɔ dɔn. Dɛn tu pati ya, i embedded na dɛn an, dɛn nɔ gɛt fɔ ɛva lɛf kɔrɔpshɔn. Dɛn ɔl brok. Una bin de si dɛn pipul ya we dɛn de kampen? Bikɔs mi bin de fala dɛn. Yu bin de si di infɔmeshɔn minista, aw dray da gay de bin de. Luk in bɛlɛ naw. Sɔmbɔdi we dɔn de klos to fɔ bɔn pikin. Yu bin de si JJ Saffa. JJ Saffa, da man de, in bɔdi bin so pel, yu go rayt yu nem na in an. Naw, if yu put kɔp ɔnda in fes, yu de gɛt ɔyl. So wi de si dɛn. Yu fil se da kam we dɛn kam, dɛn de kam wok? Na lay. Dɛn de kam tif. Dɛn go tif sɛf pas Ernest Bai Koroma in yon tɛm. Ɛn we APC kam bak, na di sem tin, bikɔs na brok pipul dɛn. Dɛn ɔl brok. Dɛn nɔ gɛt mɔni. Dɛn de kam fɔ kam gɛt. Naw, rumɔ de se in di JJ Saffa, in wɛf de bring in siks kɔntena chikin frɔm China. I gɛt ba na bich. Dis kwik tɛm, i nɔ ivin 3 years, eh? Usay pul mɔni fɔ du ɔl dɛn tin dɛn de? So mi, mi ed nɔ de at igen wit kɔrɔpshɔn. A de klos to ritayamɛnt. A wan ritaya, lɛ a go sidɔm na mi pan bɔdi, na mi smɔl kɔna, na Mambo vilej. A ɛnjɔy am. Mi dɔn dɔn fɔ agyu bɔt dɛn pipul ya. Bikɔs di pipul dɛn we wi de fɛt fɔ, dɛn nɔ de gi wi op. We dɛn dɔn disple yu, yu de sidɔm bak, yu krach yu ed. So aw lɔng? Na dat nɔmɔ, mi brɔda. Thank you very much. Thank you very much, Omar. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yes, this na Nancy. Good evening, everyone. A de kɔl frɔm US. Yɛs, Nancy, yu gɛt 7 minit, ma. Thank you. Yeah, mi tide, a jɔs want fɔ apil directly to dis gɔvmɛnt. Di prɛsidɛnt, Mr. President, if yu de lisin to dis, duya, wi want mek yu lɛf a print we na a gud wan fɔ wi, at least. Lɛ yu go dɔŋ istri fɔ sɔntin gud. If yu gɛt fɔ du ɛnitin, instɛd ɔf yu sprɛd yusɛf tin lɛk aw una de sprɛd unasɛf tin, una de kɔmishɔn ɛvri, I don't know how many tins dɛn una dɔn kɔmishɔn. It's so much, natin nɔ ivin stat yet. Wi nɔ de si ɛnitin yet. If na wan ɔ tu tins dɛn nɔmɔ yu ebul fɔ fiks. If na ilɛktrisiti na yu ebul, jɔs fokɔs ɔn dat. If yu fokɔs ɔn ilɛktrisiti ɛn yu ɛdyukeshɔn, ɛn yu kɔmplit am, whoever kam nɛks, i nɔ gɛt fɔ wɔri fɔ tɔch da say de igen, bikɔs yu dɔn du dan de ɔlrɛdi. Dan de go go dɔŋ as yu lɛgasi fɔ se na yu mek Sierra Leone, di ol ɔf Sierra Leone gɛt layt witawt ɛni prɔblɛm. Ɛn di ɛdyukeshɔn say, wetin mi bin fil se, a fil se una rɔsh into am tu kwik. A bin fil se di fɔs tɛm bifo ɛva una fɔ ivin mek dis fri ɛdyukeshɔn, una fɔ dɔn mek a sɔve aw mɛni skul dɛn de ɔl ova di kɔntri, ɛn di skul dɛn we nid rɛnoveshɔn, bikɔs wi te tide, yu no, skul dɛn de we bi se dɛn so dilapidated. Yu nɔ go biliv if pipul dɛn de ivin sidɔm ɔnda de fɔ ivin go skul. Ɛn say we nid skulin, dɛn nid skul, dɛn nid fɔ put skul de. If di rod bad, dɛn nid fɔ fiks ɔl dat. If di skul dɛn nɔ well equipped, dɛn nid fɔ bi well equipped with libraries, labs, and a lot of tins dɛn we di skul nid, we i sɔpoz fɔ gɛt bifo ɛva yu tink ɔf fɔ fri skul fiz. Bikɔs believe it or not, comrades dɛn, dɛn ebul fɔ manej at least fɔ pe dɛn pikin dɛn fiz ɛn bay buks ɛn mebi yunifɔm. Yu may yuz da yunifɔm de mebi fɔ 2 ia bifo dɛn bay fɔ di ɔda wan, bɔt at least yu gɛt yunifɔm fɔ wɛr fɔ go skul. Bɔt di tin we comrade dɛn nɔ gɛt kɔntrol ova is di skul. Di kwaliti na di skul. If yu pikin dɛn go skul, di skul chias nɔ de we rili fayn, dɛn ɔl choked up. Di tɔylɛt sɛf, we yu go de, di tɔylɛt de kɔt pay, yu nɔ de ebul fɔ go bikɔs i luk so bad, ɛn di bildin so lik, i nɔ ivin fayn fɔ luk, mebi i krak bikɔs dɛn nɔ menten am. Aw yu ɛkspɛkt gud lanin fɔ de na da ples de? I nɔ mata aw mɔch yu mek am fri, stil, if di ɛnvayrɔmɛnt nɔ kɔndyusiv, yu nɔ go ebul fɔ lan bɛtɛ na dɛn kayn ɛnvayrɔmɛnt dɛn de. So mi, a de beg yu, sins yu dɔn champion dis ɛdyukeshɔn, yu dɔn mek am as yu flagship, plis mek shɔ yu gɛt David Sengeh. Go arawnd, mek shɔ yu gɛt ɛvritin. Aw mɛni skul dɛn wi gɛt na di kɔntri ɛn fiks di skul dɛn fɔs. A no se naw una dɔn stat am naw, bɔt una gɛt fɔ fiks da say de. Ɛn a de beg ɔl di minista dɛn, una chɛk usay una de, di pipul dɛn we una de riprizɛnt. Wetin una dɔn du fɔ dɛn? Una se una riprizɛnt dɛn. Wetin una dɔn du na una yon say? Ɔlman gɛt wetin i de du. If yu na Minister of Lands, Agriculture, whatever we yu de du, wetin yu dɔn du fɔ mek a difrɛns? Bikɔs di tɛm de fɔ kam, wi de wek ɔp naw, wi de si. Wi nɔ go jɔs blem di prɛsidɛnt ɛnimɔ. Wi go blem una tu, bikɔs na in mek i gi una ɔl dɛn pozishɔn dɛn de fɔ lɛ una du una jɔb. So we di tɛm rich, if una nɔ du una jɔb, wi go bigin luk at una tu, nɔto jɔs di prɛsidɛnt. Bikɔs di prɛsidɛnt de de in wan nɔ go ebul fɔ du ɛvritin. So na in mek wi de tɔk to am. Sɔmtɛm a de ivin fɛn am difikɔlt fɔ no who is the president. Is it the first lady? Is it the land minister? Yu nɔ de ivin tɛl bikɔs pipul dɛn de all over the place. Everything is just scanty. The president in vɔys is like i nɔ de ɛnimɔ. Pipul dɛn de ovashado am. in ministas dɛn. If dan de nɔ go kɔz trɔbul yanda in the name of the president, dan de de go tɔk sɔntin yanda we i nɔ sɔpoz fɔ se in the name of the president, then who is the president here? Who is the boss? So duya, Mr. President, nɔ jɔs sidɔm, fol fut ɛn fol an, luk dɛn se, oke, bikɔs dis na mi fambul, and therefore a go jɔs lɛf am, i du whatever i gɛt fɔ du. This is your legacy. Yu gɛt fɔ wok di wok, nɔto jɔs de tɔk. And we are watching. The whole world de wach. Sierra Leoneans dɛn naw dɛn involve. Dis tɛknɔlɔji, ɛvribɔdi involve naw. Dɛn de si, nɔto lɛk trade pipul, bɔku pipul dɛn nɔ no, bɔt naw everybody knows. Even inside the villages, pipul dɛn au fait with everything. So wi de beg una, una du sɔntin, ɛn lɛk na tu tins. If na ilɛktrisiti una want fɔ fiks, una fiks am. Di ɛdyukeshɔn na ongoing process. If na di roads ɔ di agriculture una want lɛ food security de na di kɔntri, dɛn una atak am, lɛ una fiks am once and for all. Duya. Mi na dan de nɔmɔ a want fɔ tɔk tide directly to una ɔl. Mr. President ɛn di ministas dɛn ɔl we de lisin to mi, ɔl di wan dɛn we involve. Una luk at dis uman ya so, di meyɔ, wetin i de du. I tek mi sɔm tɛm fɔ lɛ a ivin no se i bilɔng to APC. Bikɔs yu nɔ de si aw i de tɔk bɔt dat. I put di kɔntri. Yu kin tɛl se i patriot. How about una luk am ɛn una kɔpi frɔm am? Lɛ wi kɔpi something good instead of something bad. Thank you so much. Na dis nɔmɔ a gɛt tide. It's really sad. Thank you very much, Nancy. Thanks for having me. All right, thank you. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Na mi nem Ezekiel. A de kɔl frɔm Oregon. Yɛs, Ezekiel, yu gɛt di platfɔm, sa. Thank you so much. I mean, just like how some callers dɛn dɔn ɔlrɛdi tɔk, aw wi dɔn bigin de taya bɔt corruption and all that. Mi tide, a jɔs want tɔk to di yut dɛn as dɛn de grap ɔp. Obviously, wi kɔntri nɔ gɛt ɛni laws about family setup. So, bɔt if wi ɔl de luk at di ples dɛn we una ɔl de admaya ɔl di tɛm, o Europe, o America, yu no, wi gɛt fɔ bigin du self-responsibility, yu no. Wɛda yu de na vilej, yu de na siti, tray fɔ bigin fɔ praktis self-discipline. Ɛn dis fɔ bigin ivin wit di famili setup. If yu gɛt wan uman, una gɛt tu, tri pikin dɛn, yu de strɔgul fɔ tek kia ɔf. Duya mi, a de beg. Nɔ go put an pan sɛkɔn wɛf. Nɔ go put an pan tɔd wɛf. So di pɔvati we wi de tɔk bɔt naw, Africa and Sierra Leone in general, yu no, wɛda wi gɛt ɔl these things in place, we wi de aks gɔvmɛnt fɔ sɔplay, bɔt yu kam de, yu gɛt tri wɛf, ɛn ich pɔsin gɛt tri pikin dɛn ɔ fayv pikin dɛn. My friend, a nɔ no usay yu go de ɛn du da wok de fɔ ivin sɔpɔt di tri pikin dɛn. How much more fɔ 10 ɔ 12 pikin dɛn? Wi gɛt fɔ bigin self-responsibility bikɔs gɔvmɛnt nɔ go pas da lɔ se ɔlman fɔ gɛt wan wɛf if yu de mared. Bikɔs if dɛn du dat de jisnɔ naw, o ho ho, kam mit di kayn ala we pipul dɛn de ala. Bɔt ɔl dis ples we yu de admaya, na dat de dɛn de du. Yu no, we da man mared wan wɛf, tri pikin dɛn, fo pikin dɛn, i se, "A dɔn dɔn." Bikɔs i want sɛtul ɛn tek kia ɔf dɛn pikin dɛn de. If you are in your 70s, yu de stil bɔn pikin dɛn, na pɔnishmɛnt yu de kam lɛf pan dɛn. Na dɛn yu de lɛf fɔ lɛ dɛn, yu bigin kɔl ɔn gɔvmɛnt fɔ lɛ i tek kia ɔf. Gɔvmɛnt nɔ go ebul du ɛvritin. Obviously, we so angry and unhappy with how gɔvmɛnt de du tins. Mi, a de apil to di yɔŋ man dɛn fɔ bigin self-responsibility. Lɛ wi stat dan de. Lɛ wi stat dan de. Ɛn sɔm man nɔ de onli gɛt tu uman dɛn, i nɔ de gɛt tu wɛf dɛn ɔ tri wɛf dɛn. I gɛt gɛlfrɛn dɛn egen, we de tek di risɔs frɔm di os ɛn kɛr am go spɛn am awtsayd de. Yu no? So mi, a de apil to di yɔŋ pipul dɛn. Yɔŋ pipul, na naw yu fɔ bigin fɔ ɛksasayz self-discipline. If yu de tɔk bɔt lidaship, i de bigin wit self-discipline. Yu no, and that means yu gɛt fɔ stat am right away from your house. Yu no, if yu de sɛt ɔp a famili, tray fɔ restrain yusɛf and concentrate on di famili we yu de sɛt. Wetin na di lifespan we wi gɛt na Sierra Leone? Ivin di slip we yu de slip, if dɛn se normally yu fɔ slip 8 hours per day, I mean night or whatever, fɔ di 24 hours, yu fɔ slip 8 hours. If you are lucky fɔ lɛ yu liv fɔ 75 years, That means you would have slept for 25 years. You know? So how much more yu de go tek bɔku bɔku load put am pan yusɛf? Bikɔs di tin we yu de calculate fɔ di longevity prɔblɛm, na wɛn yu gɛt worries all the time. If yu gɛt fayv pikin dɛn, yu, di tu fɔs we dɔn advance fɔ go a higher level of education, yu nɔ ebul gɛt di mɔni fɔ tek kia ɔf dɛm. Aw yu go tek kia ɔf di yɔŋ wan dɛm? This is the reason why wi gɛt ivin di wan dɛn we dɛn dɔn survive smɔl fɔ du wɛl na di famili. Dɛn nɔ de ebul du big tin bikɔs ɛvribɔdi responsibility dɛn dɔn pak am pan yu. Yu no, ɔnkul o, anti o, ɛvribɔdi, dɛn pikin dɛn o, dɛn de pak am pan dis wan pɔsin we dɔn succeed. Yu no, bay di tɛm yu de no, da pɔsin dɔn day bikɔs di yagba, di trɔbul, di confusion, di unhealthy mind we i gɛt bikɔs ɔf i de wɔri fɔ tek kia ɔf ɛvribɔdi. Lɛ wi bigin self-responsibility, ɛn dat bigin rayt frɔm di family setup. If yu dɔn plan yu famili, dɛn yu fokɔs go de ɔn dɛm. Lɛ wi nɔ bi lɛk dis gɔvmɛnt we dɛn de tɛl wi 15 tins dɛm. Dɛn se di tin we de mɛs ɔp yu progress wɛn yu gɛt 50 plans dɛm. Uswan go bi di men wan? Uswan go bi di men wan? Wi no frɔm primary, dɛn de tɛl wi jack of all trade and master of none. Bikɔs yu yay ɔl de pan 50 tins. Lɛk aw dis gɔvmɛnt de du wi, dɛn de flay wi yay dɛm pan 50 tins. At the end, natin nɔ go de we dɛn go sho wi se dat dɛn dɔn du. So bigin fɔ tek da smɔl stɛp fɔ plan yu yon famili. Lɛ wi bigin dat. Lɛ wi bigin dat, pliz, yɔŋ pipul. Lɛ wi bigin dat. Nɔ wet se pas lɔ se yu nɔ fɔ mared fayv wayf. Yu nɔ nid da lɔ. Fɛn pis fɔ yusɛf. Ɛn di onli we we fɔ fɛn pis na wɛn yu sɛt, yu gɛt a plan we yu de rɔn bay ɛn fokɔs ɔn am. If yu fokɔs ɔn am, yu go succeed. Nɔ wet fɔ dis gɔvmɛnt. Nɔ wet fɔ ɛni ɔda gɔvmɛnt. Tek yu yon self-responsibility. Dat na mi yon advays tide fɔ di yɔŋ pipul dɛm. Thank you so much, Triple A. Thank you very much, Ezekiel. Thank you, sir. Yes, sir. It's an interesting one, though. A si we Ezekiel de tɔk. Oke. Wi go kam fɛn ɔt soon. Based on wetin Ezekiel se bifo, a dɔn mɛmba wetin a bin wan tɔk, bɔt mek a jɔs kɔnt wetin Ezekiel se. Based on di kɔmɛnt dɛm na Facebook. Abatu K Kabasa se, tru tɔk, yɔŋ man ɛn uman dɛm we de go ɛn bɔn pikin dɛm ɔl kayn. Wi pipul dɛn kin se fantare, dɛn kin se fiti fata. A wan mek yu luk into wi sistɛm in Sierra Leone. Bikɔs a si Ibrahim Koroma ɛn Ibrahim Barry, dɛn nɔ luk gɛt bay da aydia de. Dɛn se nɔ, as lɔng as pipul dɛn wan mared as much as dɛn wan mared, dɛn kin go ahead. Yes, in a freedom context, yu go se yɛs, but it's not fair to di pikin dɛn we dɛn de bɔn. It's not fair. Dɛn se cut your coat according to your size. Dɛn se kaki nɔ du fɔ SI, kɔta se i wan lɔng pants. Go aks plɛnti pikin dɛn we de na strit naw. Di papa dɛn nɔ bin de de, ɔ di papa dɛn nɔ ɛva de de. And not all, but some. I'm talking about Sierra Leone. A nɔ de tɔk bɔt, yeah, usay wi de. Ivin sɔm dadi dɛn, yu go si se dɛn rili de strɔgul fɔ mek ends meet. Bɔt di de we dɛn gɛt wan kɔntrakt we bring wan kayn shayn mɔni, dɛn de go bring ɔda wɛf bikɔs wetin du? Di rilijɔn alaw dɛn fɔ gɛt mɔ dan wan wɛf. Bikɔs di rilijɔn alaw yu, nɔ min se yu sɔpoz fɔ du am if you cannot bear the burden. Nɛ? A no se sɔm ɔf wi pipul dɛn gɛt dis mentality se bɔn as much as you can bikɔs yu nɔ no uswan de kam bɛtɛ yu. Usay dɛn gɛt da wan de frɔm? We don't know. Bikɔs bɔn as much as you can, bikɔs yu nɔ no wich pikin de kam bɛtɛ yu. Bikɔs mebi if yu bɔn wan, Yu nɔ no if i go kam bɛtɛ yu. Bɔt mek wi luk am in di kɔntɛks we Ezekiel se naw. Yusɛf sɛf luk am. Most ɔf dɛn wi pipul dɛn na ya, na Salon. Dɛn go dɔŋ di slɔm, gɛt fo, fayv pikin, siks, sɛvin pikin. If yu go naw na makit, aks dɛn makit uman dɛn. Fayv, siks, sɛvin, et, fayv, siks, sɛvin, et, fayv, siks, sɛvin, et pikin na in dɛn gɛt. Bikɔs wetin nɔ? Di ideology se, born as much as you could, bikɔs wetin du? Yu nɔ no di wan we de kam bɛtɛ yu. But you're struggling to take care of those kids. I nɔ ivin rayt to di pikin dɛn. Dɛn yon livin standad sɛf, i nɔ rayt. Bikɔs yu nɔ ebul fɔ tek kia ɔf dɛn. Ɛn yusɛf sɛf no se yu ivin de strɔgul, se na bɛlɛ na in kam nɔmɔ. A nɔ bin de plan am nɔmɔ, di bɛlɛ jɔs kam. Salon. Bɔt if yu no se yu nɔ ebul tek kia ɔf pikin, nɔ bɔn am. If yu no se yu nɔ ebul tek kia ɔf wɛf, nɔ mared am. Bɔt if yu no se yu ebul fɔ tek kia ɔf di wɛf, mared am. As much as yu rilijɔn alaw yu fɔ. Bɔt if yu no se yu nɔ ebul, yu gɛt fɔ strɔgul, ɛn? Pliz, nɔ du am. Uman frɔm Minneapolis se, yu nɔ go ebul fɔ gɛt jɛntri bay di we we yu de gi we ɔl wetin yu gɛt. Yu gɛt fɔ fɛn we fɔ embark ɔn sɔmtin we go de dɔbul da mɔni de fɔ yu ɔ de du sɔmtin fɔ yu. So, usay a drɛg di tɔk kam so? If you cannot take care, nɔ du am. Nɔ du am in struggling. Bikɔs wetin du? Yu de sɔfa di pikin, yu de sɔfa di mama, yu de sɔfa ɛvribɔdi. At the end of the day, yu waka pas. Yu fɛn ɔda say go. Chɛk gud wan na Salon. Most ɔf di pikin dɛn we de strɔgul, those are the homes dɛn we dɛn kam frɔm. Bikɔs papa no se i nɔ gɛt, bɔt stil yet i go mared tu wɛf, tri wɛf, bikɔs in rilijɔn gi am. So i de du biznɛs. We i kam tide se, a nɔ gɛt mɔni, go to yu mama, mek yu mama go du biznɛs. Most ɔf dɛn uman dɛn we de na makit we de du biznɛs, nɔto, how should I put it? Nɔto fɔ se dɛn kɔmɔt na os we na jɔs dadi ɛn mami o. Nɔ, most ɔf dɛm na met dɛn. Most ɔf dɛm. So it makes a lot of sense wetin Ezekiel tɔk jɔs naw. Ivin though sɔm pipul dɛn de se, no, but if you cannot afford it, if yu no se yu de strɔgul, why do you want to add more? Bɔt sɔm ɔf wi dɛn man dɛn bak, wi de si am as an advantage. Yu no se i de strɔgul, yu si da uman de sɛl na makit, i gɛt in yon wan kayn kɔrɛkt tebul, i de du in biznɛs. I go ɛng de, pum! Ɛn di uman bak insɛf de luk fɔ mared. Na so dɛn kin se, nɔ kam se dis na tripul. Wetin yu min se uman de luk fɔ mared? Yɛ. So insɛf se, a wɛl, mi a ebul stand ɔn mi yon, dis ɛn dat. So lɛ a jɔs mared am nɔmɔ fɔ di nem. So i mared am fɔ di nem. Mared am fɔ di nem, insɛf kam ad pan di strɔgul. Yu nɔ go ebul, yu de bɔn fayv pikin, siks pikin, ivin di wan we yu gɛt, yu nɔ ebul tek kia ɔf am. Lɛ wi tɔk di trut, nɔ? Wi nɔ de stɔp people that can take care of, no. Bɔt egen, wi gɛt da mɛntaliti na Afrika se pikin na invɛstmɛnt. Bɔn am nɔmɔ. We yu bɔn am, dɛn yu go gɛt pipul dɛn, dɛn go kam ɛp yu mɛn am. Nɔto so? Bɔn am nɔmɔ, dɛn go mɔs ɛp yu mɛn am. Dɛn go ɛp yu. Lɛ yu bɔn di pikin nɔmɔ, wi ɔl de ɛp am mɛn am. How far can you go? Na we di pikin bi da bebi nɔmɔ, bay di tɛm i de tɔn tɔdla, te i de tɔn wetin, se, dɛn pipul dɛn ɔl we bin se bɔn am nɔmɔ, de ɛp yu mɛn am, yu nɔ de si dɛn egen. Yu nɔ de si dɛn egen. So wetin wi de se na ya, if you can afford it, that's fine. Wi no se most ɔf di pipul dɛn we wi go na dɛn slum eria dɛn, dɛn pas ɔmɔs pikin dɛn we de de. Met dɛn ɔl dɛn de dɔŋ de. Dɛn ɔl de de. Wetin du? If you can't, don't, nɔ bring, nɔ kam ad trɔbul pan di pikin in yon ed. In yon trɔbul i du fɔ yu. Nɔ go to ɔda uman kam ad. A se most ɔf di man dɛn bak, dat most ɔf dɛn uman dɛn na makit a mit dɛn. We dɛn dɔn si da uman de du fayn, dɛn bigin mek smile wan kayn we, ɔl kayn dis ɛn dat, bla, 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 dɛn chuk insay de. Dɛn di uman sɛf se, "A go mek am sɛkɔn wɛf, in na di batɛ, na in dat o," i kam insay, bam. Jɔs fɔ di nem, se insɛf dɔn mared. Bɔt ɛvritin na di uman na in de du am fɔ insɛf. Michael Coker se Triple A, dɛn makit uman dɛn, dɛn fayn fɔ gɛt bay di sayd o. Bikɔs most ɔf dɛn de lɛk dɛn yɔŋ bɔy dɛn. A de tɛl yu, bra. Until a bin dɔn tɛl una yɛstade se mi na Egan Street, Guard Street. A liv de fɔ years. So a no di dil. A no wetin a de tɔk bɔt na ya. Yeah? Out of experience, na in a de tɛl yu so. A beg ya. Yɛs, di ɔda tin we bi se a wan tɔk bɔt. Yu no se Salon, e? O, a bin prɔmis wi se di kamɛra de go out there. Indeed, di kamɛra go. Wi go na di Mafembe kɔmyuniti usay dis tin tek ples. Wi go de, wi go fɛnɔt wetin. Wi kɔmɔt de naw, se mek wi go to di fɔrɛst gad dɛn, dɛn se dɛn nɔ de tɔk. Kɔmɔt de, se wɛl, mek wi go polis. Polis bak se i nɔ de tɔk. I se on this particular matter, dɛn nɔ de tɔk. Dɛn se bikɔs polis ɛn fɔrɛst gad na stet instityushɔn. Fɔrɛst gad dɛn bin prɔmis wi se yɛstade dɛn de gɛt prɛs kɔnfrɛns. Las minit, dɛn kansul di prɛs kɔnfrɛns. Se dɛn go fɛn ɔda tɛm fɔ mek di prɛs kɔnfrɛns. So usay wi de go? Bɔt di pipul dɛn dɔn tɔk o. Di pipul dɛn dɔn tɔk. So wetin yu tink se wi go du? Wi go nɔ air wetin di pipul dɛn se. Wi go share mek yusɛf yɛri frɔm di pipul dɛn. Bɔt naw lɛk pɔsin kam tɛl mi se, "O, na wan say stori." Nɔ, nɔ, nɔ. Wi, first of all, wi yon praktis nɔ alaw wi fɔ du wan say stori. Tin lɛk dis we apin, wi de fala ɛvritin. Ivin yɛstade, di kamɛra de na di kɔmyuniti. Sɔmbɔdi we klem se di fɔrɛst gad dɛn bit am in front of the camera. Wi nɔ go sho da say de. Di pɔsin fent. Di pɔsin kɔlaps. Ɛn di kamɛra fala di tim. Dɛn, yu no usay dɛn put di pɔsin? Na bayk. E, Daddy God. Nɔ aks mi if dɛn bin kɔl ambulans o, if dɛn kɔl 117. Lɛf da wan de fɔ ɔda de. Dɛn kɔmɔt de, kam polis steshɔn. Polis steshɔn se nɔ, mek dɛn go CID. Dɛn kɔmɔt de go CID, CID se nɔ. Naw dɛn se, "O, mek wi tɔk to Gabriel Thomi na CID." Tray fɔ mek nɔbɔdi gri fɔ se na di Gabriel Thomi dis fɔ share dɛn. E, una nɔ no wetin wi kin go tru sɛf. Bɔt wi dɔn tray awa bɛst. Like I said, pɔsin fent we klem se na di fɔrɛst gad dɛn bin bit am da de, ɛn di pɔsin bin ɛnd ɔp na ɔspitul. Bin ɛnd ɔp na ɔspitul. Bɔt stil yet, wetin wi fɛnɔt, wi go share am nɛks wik, mek wi ɔl si. Na di sin professionally done, though. Lɛ a si wetin Ezekiel se. Ezekiel se, "Triple A, there you go." I se di moment we wi bigin luk at pikin dɛn as asset, na de di kɔmpitishɔn de kam. Also, na tru, as yu bigin, wi pipul, dɛn se pikin na investment. Mek as yu dɔn bɔn di pikin tɔn sɔmbɔdi, e, di mama, e, di papa, yu no ɔmɔs a spɛn pan dis pikin? In na bin yon investment na de. So di pikin naw fɔ gɛt in yon, a tink wi gɛt fɔ kam wit a program on dat sɛf na ya. Ivin di pikin naw fɔ gɛt in yon famili, fɔ bil ɔp in famili ɛn ɛvritin. Di mama ɔ di parents dɛn go fil se dɛn bin dɔn invɛst so mɔch in am dat na lɛk di bɔdin fɔ dɛm, i fɔ de ɔn da pikin de. Naw sɔm man go de se, "Here we go again. Una dɔn go ovasi, una mindset dɛn ɔl dɔn go chenj." Ɔlso sɔm man go de tɔk naw, "Una dɔn go ova." I'm not saying fɔ dich yu parents dɛm. That's not what I'm saying. Bɔt wi we kɔmɔt na African homes dɛm wit this lot of problem. I don't know if yu wach di series Mary Jane. A nɔ no if yu dɔn wach Mary Jane. Lɛk da kayn stori de. We di entire famili fil se, eh? Fil se wetin? Ɔl di bɔdin de pan yu. Yusɛf gɛt yu yon famili fɔ tek kia ɔf. Yu gɛt da famili de, ɛvribɔdi de kɔl yu, "E, dis o, dan de o, e, dan de nɔ, e, dan de nɔ, e, dan de nɔ, e, e, e." And you are just caught up in the middle. Just caught up in the middle. Abdul Ba, uskayn kwɛstyɔn dan de? A nɔ ɔndastand. Which of the statements dɛm? Which allegation are you talking about? Ah, God help us. Yɛs, Mike se put to biznɛs. But on a more serious note, though, wi gɛt fɔ plan wɛl. Wi gɛt fɔ plan wɛl. Wi gɛt fɔ plan wɛl. In layf sɛf, you have to plan well. In everything you do, in everything you do, yu gɛt fɔ plan wɛl. Wetin na yu aspiration for the next 2, 3 years? Then you work towards it. You work towards it. Gɛt fɔ plan wɛl bikɔs i luk lɛk se da planning say. Dɛn as dɛn se naw family planning, se, e, family planning, usay? Usay? Eh? Yeah, babies having babies. Abdul Bla, I don't know if you just come in. Yu se di pɔsin we lay. A nɔ se di pɔsin lay. A se di pɔsin se forest guards dɛn na dɛn bit am. He was explaining, na i collapse. In case yu nɔ yɛri, instead of talking about allegation and crime. Eh? A nɔ tɛl yu se di pɔsin lay. A tɛl yu se di pɔsin se di forest guards dɛn bin bit am, ɛn i de ɛksplen, na i collapse. The time we were there. Bɔt a tink wi gɛt fɔ gɛt a program on this. Mek wi tɔk smɔl about managing our lives wit di smɔl tin we wi gɛt na Salon. Yu as a papa, di smɔl tin we yu gɛt, aw yu go ebul fɔ manej am wɛl? Bɔt yu go se bak naw, if na yu de kam lan am aw fɔ liv wit in, i dɔn de du am for so many years. Eh? Wetin yu sabi? I tan lɛk di tɛm we wi jɔs migrate go. Yu wan tɔk to pɔsin. Omar frɔm Minneapolis se i difficult at times fɔ ivin kɔntinyu wit projɛkt dɛn bikɔs ɛvribɔdi de pul yu frɔm difrɛn direction. Most of wi na di diaspora know what I'm talking about. Bay di tɛm we, yu si Triple, mi wetin a kin du, eh? If yu se a plan fɔ dis, we yu se a gɛt di mɔni, a de du am wantɛm. Trɔst mi, i tan lɛk se dɛn kin de si se mɔni de kam na yu an. Da patikyula tɛm. As di mɔni de kam, yu de 24 awas, yu mɔs gɛt wan ɔ tu, tri kɔls dɛn we de kam. Ɛn bikɔs yu gɛt da sɔft at, trɔst mi, at the end, yu de an ova. Yu de ɛp. Yu de ɛp. Yu de ɛp. Da tɛm de na yu wan projɛkt go biɛn, yu de fil bad se, e, a ol dis mɔni, dis wan de kray se dis. Us wik de de sɛf we pɔsin nɔ de kɔl yu frɔm Salon, we de kray prɔblɛm? Sho mi ba. Us wik de we pɔsin nɔ de kɔl yu frɔm Salon, de se, sɛn fɔ mi naw. Dɛn de smɛl am. A mek mi, if a dɔn se na dis a wan du, as a gɛt, a de du am wantɛm. As yu lɛf am so, as yu tɔn Kevin Hart, se, wɛl, yu no, so fɔ se, bɔt di we mi akawnt sɛt ɔp, di we mi akawnt sɛt ɔp. Okay. But it's a good one. Wi dɔn ɛnd ɛvritin fɔ tide. Ibrahim Koroma se in de ɛkspiriɛns dat ɔlmos ɛvri wik. Ezekiel se yɛs, dɛn prɔblɛm ɔlwez de smɛl yu mɔni. Definitely. Ɛn da wan we de se yu nɔ gɛt, dɛn da wan yɛri sɛf. Se korona de naw, yu no se i afɛkt dis ɛn dat. Ɛn na fɔ yusɛf. Ɛn se, bɔt i stil bɛtɛ. Stil bɛtɛ. Una, i nɔ izi o. Sɔntɛm dɛn kin rich to a point we ivin if a famili mɛmba kɔl yu fɔ jɔs tɛl yu adu nɔmɔ. Fɔ jɔs tɛl yu adu. Se, e, a jɔs de chɛk ɔn yu nɔmɔ. Yu dɔn bigin fil gilti like it's something. Yu dɔn bigin fil gilti like it's something. E, man dɛn dɔn bigin tɔk o. Franco jɔs se if dɛn aks yu fɔ $1, gi dɛn 50 sɛnt. Alhaji Sila se di triki pat, dɛn de klem se dɛn dɔn lɔs ida dɛn mama ɔ dɛn papa. Michael Coker se wetin kin mɔna am na di we dɛn kin kɔl 3 o'clock mɔnin. Dɛn de aks fɔ mɔni. Dɛn nɔ ivin rɛspɛkt di tɛm. Nɔ, da wan de yon, lɛf am kɔna say. Dɛn jɔs fil se di tɛm de ɛn di tɛm usay wi de is the same. Nɔ, nɔ. Dɛn nɔ de ivin chɛk fɔ tɛm se, e, usay dis pɔsin go de so so ɛn so tɛm. No, they don't. Ibrahim Koroma se, i tan lɛk dɛn kin sabi we dɛn de dipɔzit di mɔni na di akawnt. Wɛl, oke, a nɔ wan mek pipul we de lisin frɔm Salon tink we are trying to disrespect them. No. But these are things that we are going through. Na tin dɛn we wi de go tru, na in wi de tɔk. So nɔ fil se wi de tray fɔ disrɛspɛkt una. No. That's not what we're saying here. Bɔt dis na tin dɛn we wisɛf wi gɛt rayt to wi opiniɔn, nɔ? Nɔto so? Omar frɔm Minneapolis se, i se, nɔ fri gritins nɔ de. I se, nɔ gritins nɔ de we strings nɔ de atach to am. A se, we dɛn kin jɔs kɔl am, a jɔs de chɛk ɔn yu nɔmɔ. Aw yu de du? Aw ɔltin? Aw dɛn pikin dɛn? Aw di wɛf? Aw ɔlman? Aw di wok? De chɛk ɔn yu. Op se ɛvritin oke. Oke, a jɔs se lɛ a chɛk ɔn yu. Aw da patikyula kɔl de kin mek yu fil? Ali Masari se, i se, trɔst mi, Triple A, ivin di gritin sɛf de gɛt mi wɔrid. Abibatu K. Kaba se, i se nɔ, dɛn sabi di tɛm fɔ kɔl at dɛn ɔd awas dɛn fɔ kech yu bifo yu de go wok na mɔnin. So yu nɔ go tɛl dɛn se, o, a de na wok, ɔ a bin de na wok, a nɔ bin ebul. Tide de, una we de Salon, wi nɔ disrɛspɛkt una, bɔt una gi wi tɛm. Mek wisɛf tɔk smɔl. Una gi wi tɛm, lɛ wisɛf tɔk smɔl. Dis na aw wi kin fil. Lɛ usɛf gɛt rayt to dis. Lɛ una no aw wi kin fil ba. Ɛn? Aha, misɛf a de rid di kɔmɛnt dɛn. Ibrahim Kuma se some of the family members, after you receive the money, dɛn nɔ kɔl yu egen. A dɔn gɛt di mɔni dɔn. Oke, a gɛt nyuz fɔ wi. I don't know if you know. Yu no se it's really cheaper calling from Sierra Leone to the diaspora. You know that? Yu no se i chip fɔ kɔl frɔm Salone rather than wi de kɔl dɛn? I don't know if you know that. I don't know if you know that, but it's really cheap. Fɔ kɔl frɔm Sierra Leone na 1,000 leones. So 10 minits na 10,000 leones. Da 10,000 leones de, ɛn? Da 10,000 leones de is like what? $1. Na in de gi yu 1 minit frɔm Sierra Leone. So yu no da advat we wi kin mek se, o, yu dɔn kɔl dis ɛn dat. I don't know, bɔt chɛk am awt. If na yu rili wan tɔk to dɛn, yu top up fɔ dɛn $5. Even though you get for pay a little bit of tax, but it's still cheaper them calling you rather than you calling them. Bikɔs $5 de gi yu 13 minit. $1 de gi yu 10 minit na Salone. I don't know if you know that. It's 1,000 leones to call. Dat na bin ivin Africell, i bin ivin cheaper wit Sierratel, if yu gɛt Sierratel SIM. I think it was 400 and something leones. Bɔt we wi de kɔl dɛn is very expensive, bɔt we dɛn de kɔl wi, it's very, very cheap. Even though to dɛn, dɛn de luk am se da 1,000 leones per minute, it's very expensive. Bɔt kɔmpia to wi we de bay $5, $5 fɔ 13 minit. Dɛn dɛn de bay $1, 10,000 leones fɔ 10 minit. Usay chip? Usay? So mi, sɔntɛm de, na so a kin du. Si da nɔmba egen, a kin jɔs sɛn mɔni, a se, "Call me." We a no se a gɛt bɔku tin fɔ tɔk, you call me. And you call me direct. 1,000 leones. Chip dan wi de kɔl. $5, 13 minit. Look into that. Bɔt nɔto fɔ dɛn tɛl a du tɔk o. Na dɛn tɔk dɛn lɛk wi we gɛt projɛkt we de go ɔn and those things. Di de we yu no se yu wan tɔk gud gud wan, tɛl dɛn se, "Oke, ya $5." Ɔmɔs i kam 40 sɔmtin tawzin. Yu no se yu gɛt 40 minit as compared to 13 minit. Bikɔs di WhatsApp yon, dat reconnecting. Sometimes I cannot stand that. Sɔmtɛm a nɔ de ebul stand am. Because it depends on the area we di pɔsin de, di pole tower we go de nia, the connection, the strong network we go de de. If nɔt, te una de dɔn pan WhatsApp, na kping, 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 so so reconnecting. Bɔt if di pɔsin de na gud eria, the WhatsApp call is perfect too. If yu de na gud eria we gɛt strɔng nɛtwɔk, di WhatsApp kɔl pafɛkt. Bɔt di WhatsApp kɔl dɛn gɛt fɔ bay data. I nɔ de pan di ɔda nɔmal wan. If yu si pɔsin kɔl yu WhatsApp kɔl, i dɔn upgrade. Bikɔs dɛn gɛt di WhatsApp bɔndul we yu de bay we kɔl nɔ miks de. Na jɔs fɔ tɛks. Na jɔs fɔ tɛks. So mebi Ezekiel se sɔm nɔ de ivin yuz WhatsApp fɔ kɔl bikɔs sɔntɛm dɛn gɛt da wan fɔ tɛks. Na in dɛn de yuz. Yu gɛt di wan fɔ tɛks, dɛn if yu want fɔ kɔl wit am, yu gɛt fɔ bay data. Yu gɛt fɔ bay data. So that's the reason we sɔm man nɔ de ebul fɔ yuz am fɔ kɔl. But that's what it is for today. A tink wi dɔn tɔk smɔl, nɔto so? Wi dɔn tɔk smɔl. Usɛf na di diaspora. But like I said, wi gɛt fɔ fɛn wan de we wi de mek, wi de kam tɔk bɔt dɛn tin ya. Di tin dɛn we as diasporans dɛn, we kin tɔch wi smɔl. Omar frɔm Minneapolis se in dɔn de yuz magicJack app wɛn in de na Salone. I de wok lɛk yu de kɔl lokal na di US. Most ɔf wi we gɛt T-Mobile, Simple Mobile, ɛn most ɔf dɛn wan ya, dɛn gɛt wetin dɛn kɔl Wi-Fi calling. As lɔng as yu gɛt strɔng data na yu fon we yu de Salone, yu de ebul risiv ɛn mek kɔls na di United States without any extra charge. Nancy se in gɛt di repellent fɔ excess bigin syndrome, ɛ? A de tɛl yu, i nɔ izi o. I nɔ kin izi fɔ dɛn tu. Bɔt egen, na di planin. Na dis na di planin we wi de tɔk bɔt na ya. Wi no se i nɔ izi de. Wi no se di gɔvmɛnt nɔ gɛt dɛn bak. Wi no ɔl dis tin dɛn. So na in mek yusɛf sɛf fɔ gɛt yu yon bak. Bɔt wan tin egen, bay dat bɔku bo, a nɔ go na da ɔda say de. Da ɔda say de, wi de lɛf am fɔ anɔda tɛm. Wi de tɔk bɔt bay dat, i de. I rili de. Ɛ? I de o. Salone. Nɔ, di bega bega, yu lɛf am. Yu lɛf am nɔmɔ. A se wi de kam mek program. Wi gɛt fɔ mek program fɔ di wan dɛn we de go dis sizin, di expectation and all those things and how. Dɛn di wan dɛn we gɛt fɔ go fɔ di 60th anniversary. That's if di administration, bikɔs frɔm we dɛn kam, dɛn se dɛn nɔ de sɛlibret natin. Dis trip, if dɛn se dɛn nɔ de sɛlibret insay Freetown, dɔn dɛn rɛdi fɔ go Manners Market man na Bo School. Na de wi de lɔk di highway, dɛn nɔ de go. Dɛn wi ɔl sidɔm na Freetown. Because that's what they usually do. We yu si tɛm rich nɔmɔ, dɛn se no celebration na Freetown fɔ di independence. Bɔt dɛn de na Bo. I don't care. That's true. Nɔ luk mi lɛk aw yu de luk mi se, "Hey, Triple A, this guy." It's true. Chɛk am bak naw. No lantern, no dis, no natin. Bɔt wach Bo School, dɛn sɛlibreshiɔn dɛn. Gɔbɔy ɔl de kɔmɔt, ɛvritin de kɔmɔt de. Bo de gɛt layt. Bo nɔ kin gɛt layt, i de gɛt layt kɔmplit da wikɛnd de. Dɛn de ɛnjɔy bɛtɛ wan. Nɔ, dɛn we dɛn dɔn dɔn, dɛn ɔl rɔn dɔn bak kam Freetown. Bɔt Freetown, natin. A beg yu. So, dɛn nɔ tray dat de nɛks ia o. A nɔ kia if yusɛf tink se, o, Salone, natin nɔ de sɛf, no sɛlibret. Wetin wi fɔ sɛlibret, my dear? Ivin fɔ mek wi de alayv ɛn si am, wi fɔ stil sɛlibret. Se natin nɔ de fɔ sɛlibret. Who tell you so? A dɔn bigin mi yon wan te. Na Satide, na blow mind. As i de pas, na so misɛf de rilis am. Nɔ so? A no se wi kin gɛt sɔm ɔf di pipul dɛn. Na so wi de lɔk di rod pan dɛn, dɛn nɔ de go. Bikɔs na de, na Bo School, Manners Market man, na de dɛn kin go ɛnjɔy. Se, a, brɔda, dis wikɛnd wi de Bo. Wi de na Freetown, na so wi kin jɔs de sɔk di ia. Te ɔltin dɔn. No lantern, no natin. 60 years, they better start preparing now. Bɔt na di fɔs tol rod, na Hastings, na de wi de lɔk, dɛn nɔ de go. Dɛn wi ɔl bia na Freetown. Anyway, wi tɛl Gɔd tɛnki, wi stil de alayv. Hey. Why? Dis gay se Triple A dɔn maranta. No, I'm saying, for real. Natin nɔ dɔn kech mi na Salone pas a mɔs se, us kayn tin dis ba? Nɔto so naw o. So una bigin plan wan tɛm o. Gɔd dɔn si se una de gɛda gɛda bɔku. Ɛn wi jɔs yuz korona. A, wɛl, na in dat. Daddy God, korona sɛf go si in yon. A se dɛn go jɔs yuz korona. Bam! Case closed. A yɛri se dɛn wan layt McDonald's. Benguma gɛt. So Benguma, dɛn dɔn go gi dɛn nyu transfɔma. Te tide, wi na da Waterloo vicinity de, natin dɛn nɔ gi wi. Benguma gɛt. So a tink se if yu sabi fɔ waka, mebi una go ebul drɔ te de rich McDonald's. Salone? Ɔlrayt. Anyway. Triple A dɔn banta T Stars. I know, right? Bɔt wi go de bak on Monday. Yu no se on Sunday wi de tek a rɛst. Yɛ, Triple A nid am. Wi de tek a rɛst ɛn kam well energized on Monday. Wi op se wi ɔl go tek ɔl di precautionary measures dɛn. And no matter what, lɛ wi tray fɔ stay alive. Lɛ wi gɛt our positive vibes. Pass the positive vibes around. Nancy se, i se, gi dɛn smɔl biznɛs. Ɛn mi, a dɔn du am o. Dɔn gi bɔku, dɛn nɔ de kam igen. So dan de we yu si gi am na tɛst. A tɛl se dis na tɛst o. We yu si go, i nɔ de kam igen. I kam igen. Uma frɔm Minneapolis se, i se, so yu go ebul gɛt layt na McDonald's. A tink bikɔs Benguma gɛt, i jɔs lɛf nɔmɔ naw to fɔ tɔk. So i nɔ de fa igen. A nɔ no nɔmɔ da transfɔma de if i du fɔ Benguma de nɔmɔ. Bɔt dɛn se dɛn gɛt wetin dɛn de wok on. Bɔt wi we de na di men Waterloo, na kandul naw wi gɛt. Wetin a bin dɔn sho una di las tɛm, aw i luk lɛk. So a jɔs se, sins mi no sɔmbɔdi, usay mi no? Nɔto se a dɔn kray te se fɔ go chenj wi yon transfɔma we dɛn nɔ du am. If a bin no, a nɔ fɔ de kray na ya o. A nɔ no nɔbɔdi, bra. Mi bin no pɔsin we no pɔsin. A no se misɛf sɛf naw fɔ dɔn gɛt gud transfɔma we, if yu si di kayn, wet. A se fala Explore with Triple A on YouTube. A lot of exciting, dɛn wan dɛn we se dɛn nɔ sabi Triple A, na de yu go ebul de si Triple A. Explore with Triple A on YouTube. Jɔs fala am nɔmɔ. Jɔs fala am. Bikɔs a go ebul sho yu. Bikɔs ɔf dis layt, if yu si di tin dɛn we a nɔ fɔ bay sɛf. Ɔl nɔmɔ fɔ gɛt a stable light. E, Papa Gɔd. A go vidio am. A go sho una. Yɛ? Bɔt lɛ wi de go smɔl smɔl. Go, lɛ yu go sɔbskrayb. Yu nɔ sɔbskrayb, yu nɔ go si we a du am. Ɛn na di Triple A. Oke, faynali, lɛf ya. Yɛ? Wi go de bak Mɔnde. Tɛnki, tɛnki to ɛvribɔdi we dɔn jɔyn wi frɔm las Mɔnde to tide. And let's be good. Positive energy. Tata, till we meet again on Monday.